بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Япэрей зэхуэсым щӏэныгъэм и гугъу тщӏа, щӏэныгъэм пщӏэуэ иӏэм, щӏэныгъэм и зэгъэгъуэтыкӏэ хъунум щыщрэ, абы епхьэлӏэн хуей ӏуэхугъуэхэр сытри. Абы тӏэкӏу тедгъэзэжын, адэкӏэ пытщэжын, ар тхуэухыу щытмэ, мыдкӏэ дызыхуежьэну жыхуэтӏа ӏуэхугъуэхэм. Абы тӏу, тӏум и цӏэр жаӏа, зыр фикъх, адрейр акъидэ жаӏа. Зэблэкӏыурэ тщӏын ди гугъэр Алыхьым хуейуэ щытмэ, зэм акъидэм щыщ гуэр деджэу, зэм фикъхым щыщ гуэр деджэу. Адэкӏэ упщӏэ жэуап. Аращи, а блэкӏам теухуауэ тӏэкӏу псынщӏэрэ къытедгъэзэжынси. Фэ дауэрэ фыхъурэ езыр а зыгуэр фтхы хуэдэу илъагъукъым, зыщӏэрэ федэӏуэжурэ, нэгъуэщӏурэ е занщӏэу иджыпсту зэхэфхым зэвгъащӏэу фежьэжурэ зыщӏэрэ. А блэкӏахэм теухуауэ зыщӏэрэ дынывэупщӏ щытмэ, къэфщӏэжыну зыгуэр. Нтӏэ дауэ зэфщӏын фи гугъэ? Псоми фэ итым деж къытщтахэм щыщ цӏыхур дунейм езым мыбы щыщкъым, къапщтэу щытмэ, щӏым щыщкъым цӏыхур. Атӏэ зыщыщыр нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏыпӏэ. Ани и псэупӏэу щыта жэнэтра цӏыхум. Мыбы кърагъэхауэра щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. Икӏи игъэзэжыну абы хущӏэкъун хуей а къыздикӏам. Абы зэригъэзэжыфынури мыращ жери Къурӏэным къыщокӏуэ. Сэ жысӏэм утетмэ, сэ си псалъэм утетмэ бгъэзэжыфынущ жери Алыхь Тэхьэлам жеӏэ. Ауэ ар зэрыбгъэзэщӏэнури къыбгурызыгъэӏуэжыр зэпкърызыхыжыр щӏэныгъэра. Алыхьым узэрыбгъэдэтыну щыӏэм и нэхъыщхьэр фарзхьэра. Фарзри мыфарзри къозыгъэщӏэну щӏэныгъэра. А фарзым и гъэзэщӏэкӏэри къыбгурызыгъэӏуэну щӏэныгъэра. Мыдкӏэ фарзым и лъабжьэм щӏэт суннэтхэр, мандубхэр. Адэкӏэ зыщыпхъумэн хуей хьэрэмхэр, макруххэр. Сэ а псори зэпкърызыхыжыр щӏэныгъэра, щӏэныгъэншэу сыт пщӏами щыуагъэ хъуну. Уеблэмэ пэжым утехуэми, гуэныхь къэпхьыну. Ара жаӏэ, уэ умыщӏу, хомыщӏыкӏыу ухыхьа, иужькӏэ пэжу къэкӏыжауэ щытми, ауэ узэрыхыхьа щӏыкӏэрэ уи нетрэ къызэратыжынур икӏи. Аль-Имам Аль-Бухари и тхылъ, а хьэдис тхылъым зы псалъащхьэ хигъэуващ, дауэ щыта? Зыгуэр жыпӏэн ипэкӏи, зыгуэр пщӏэн ипэкӏи, абы ипэ щӏэныгъэр къитын хуейщ, жери Къурӏэным щыщ аят къихьа. Пщӏэжрэ? Сыт хуэдэт ар? Аха. Ла илаха иллаллахыр зэгъащӏэ. А? Зэгъащӏи, итӏанэ истигъфар, е истигъфар щӏы жери икӏи. Мис а жыпӏэныр, ла илаха иллаллахра, ар жыпӏэн ипэкӏи щӏэныгъэ, мыдкӏэ истигъфар жыхуиӏэр, Алыхьым къыпхуигъэгъуну уелъэӏуныр, ар лэжьыгъэм хебжэри, абы ипи итщи. Адэкӏэ къэтпсэлъахэм щыщщ Алыхь Тэхьэлам зыгуэр емыдаӏуэми, щӏемыдаӏуэр къызыхэкӏыр е Алыхьыр зэрамыцӏыхура, е Алыхьым къигъэ къыдита диныр зэрамыщӏэращ икӏи. Алыхьыр ипэжыпӏэкӏэ ящӏэу щытатэм, яцӏыхуу щытатэмэ, зэи зыри жыӏэмыдаӏуэ хуэхъунутэкъым абы. Ауэ муслъымэн дыдэу уеблэмэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъри, зэзэмызэ абы и гуэныхь къыӏэщӏощӏэ. Къыщӏыӏэщӏощӏэр сыт? Мис а Алыхь Тэхьэлам хуэфащэ хьэкъыр ӏэщӏогъупщыкӏри ара, ӏэщӏоху, тетыфкъым сыт щыгъуи а зы щытыкӏэм. Алыхь Тэхьэлам щӏэныгъэншагъэкӏэ фӏэкӏа емыдаӏуэ зэи зыри къэхъукъым, жаӏэ мы дунейм. Тэмэм, ар зы мыткӏэ цӏыхум Алыхьым фӏэфӏ и гугъэу, Алыхьыр хуей и гугъэу ауэдэу зыгуэрхэр илэжьынкӏэ хъуну, ауэ ипэжыпӏэкӏэ гуэныхьу къыщӏидзыжынкӏэ хъуну. Ари къызыхэкӏыр щӏэныгъэншагъэра. Адэкӏэ Къурӏэным щыщу аят зыбжанэ дыкъеджа, зыгуэр фигу къэкӏыжрэ а щӏэныгъэм и пщӏэр къигъэлъагъуэу Къурӏэным щыщ аят. Куэдей къокӏуэ Къурӏэным а щӏэныгъэм, е щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ лей зэраӏэр къигъэлъагъуэу. Зыри фигу къэкӏыжа? Фыщӏэса, фэ дэрс кӏуам фыщӏэса мыбдеж щыса? А? Тэмэм. Япэ дыдэ къэсхьа аятхэм щыщ а езы Аллахь Тэхьэлэри, мэлэӏичхэри, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэри Алыхьыр зэрызакъуэм щыхьэт тохъуэ, жери. Мис абы къыхаха щӏэныгъэлӏхэм зыгуэр жысӏэри зыгуэр жысӏат сэ. Щӏэныгъэлӏу къэплъытэ хъунур мыуэдэращ жысӏэри. Щӏэныгъэлӏу, яни щӏэныгъэлӏ дыдэу дэ щытыр Аллахь Тэхьэлэр илъэгъуа хуэдэу зи фӏэщ хъууэ абы бгъэдэтра щӏэныгъэлӏ. Абы нэмысар, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэмылъыр, ауэдэ зигу имылъыр сыт хуэдиз информацие жыпӏэн, и щхьэм имылъами, и гум имылъами, щӏэныгъэлӏкъым ар. Ани диным, Аллахь Тэхьэлэм щӏэныгъэлӏу ар къилъытэкъым, хэт дауэдэу къимылъытам икӏи. Алыхьым щышынэр щӏэныгъэлӏхэращ, жери къокӏуэ Къурӏэным. Лӏо ар къызыхэкӏыр. А? Лӏо абы и щхьэусыгъуэр. Мыдрейхэр щышынэ а сыщэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъ сыщэ, цӏыху къызэрыгуэкӏ. А? Ани Алыхьыр ецӏыхури, абы хузэфӏэкӏри, и къарури, и щӏэныгъэри здынэсыр ещӏэри, щошынэ. Мыдрей ауэдэ щӏэныгъэншэр. Ар щышынэми, сыщэ, е нэгъуэщӏ гуэр къызыхихыр. Е зыгуэрым зыпищӏыжу, е зригъэщхьу. Е сэ сщӏэрэ зэ щышынэми нэгъуэщӏыпӏэ дей щымышынэжу, ӏэщӏэхужу ар. Мис ауэдурэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэссэламым мис мыр нэхъыбэу къызэт жиӏэу, абыкӏэ къызэлъэӏу жиӏэу щӏэныгъэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ щхьэ къыжриӏакъым, жытӏа. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Модэу жыӏэ, жери. Рэбби зидни илма. Лӏо абы къикӏыр. Рэббим сыт къикӏыр? Дэ, си Тхьэ, жиӏэра. Зидни къысхухэгъахъуэ, илма, щӏэныгъэ къысхухэгъахъуэ, жери. Ай нэхъыбэ къызэт, жери. Мис ар, мис а хэгъэхъуэн жиӏэр нэгъуэщӏ щхьэ ауэдэ къыжриӏакъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Хьэдисхэми куэдей къыщокӏуэ а щӏэныгъэм и пщӏэ къигъэлъагъуэу. Дэрс кӏуам жытӏа, ауэ жыдмыӏахэм ящыщ си гугъэ мыр. Щӏэныгъэлӏхэр бегъымбархэм къащӏэнахэр къалъысащ, жери. Бегъымбархэм дыщи дыжьыни къагъэнаӏым, къызэранэкӏаӏым щӏэину. Атӏэ къызэранэкӏар щӏэныгъэращ, мис ар къызэрыхьар щӏэныгъэлӏхэращ, жери. Мис ар мис а бегъымбархэм я щӏэиныр дэтхэнэ зыми Алыхь Тэхьэлам хуигъэфэщэнукъым дэ. Абы ухуэфэщэжу щытын хуей цӏыхур. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏ, пэж дыдэу щӏэныгъэлӏ зыхужаӏэхэр, ахэрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абыхэм теухуауэ мы щӏэныгъэр жи лъэхъэнэ къэскӏэ къезыхьэкӏынур, зезыхьэнур ику иту гупсысэ цӏыхухэращ. Мо езыгъэлейхэм абы халъхьэр хадзыжу, зэрезыгъэлалэми ар зэрызэблашыр ари хадзыжу ику иту ӏуэхум еплъыфхэм, мис абыхэм къабгъэделъхьэ жи щӏэныгъэ Алыхь Тэхьэлам. Мис апхуэдэ цӏыхухэрэ зыгуэр къэхъуа иужькӏэ ар псоми ехьэлӏа ӏуэху ирехъу, е цӏыху хэха гуэрым ехьэлӏа сытми икӏи цӏыхубэм ехьэлӏауэ нэхъ щыт ӏуэхугъуэхэр ауэдэхэм бгъэдамылъхьауэ утыкум щӏралъхьэн щыӏэкъым, жери Къурӏэным къыщокӏуэ. Ауэдэхэм бгъэдамылъхьауэ утыкум щӏралъхьэн щыӏэкъым. Цӏыхур дунейм ехыжмэ, и лэжьыгъэхэр псори къоувыӏэ, мыхэм, мыхэм къищынэмыщӏа, жери щыӏэ хьэдис. Сыт абы къыхихыр, къыхигъэщхьэхукӏыр? Сэдэкъэ джариещ. Ар сыт зиӏысыр? Сэдэкъэ джарием ежэх жыура къэмыувыӏэу ежэх. Яни езыр дунейм ехыжами цӏыхур а ищӏар къэнауэ щыӏэщ. Мис а къэнар щыӏэхукӏэ, цӏыхухэм къагъэсэбэпыхукӏэ псапэ хуэкӏуэну ауэдэ цӏыхум. Сыт абы и щапхъэр жыпӏа? Мис мэжджыт дыдэр, мэжджыт ищӏамэ е мэжджытым зыгуэр хилъхьамэ. Тхылъ, тхылъым дынэсыну. Нэгъуэщӏу гъуэгу жыг хиса, а жыг хисам абы и жьауэм зыгуэр щӏэсыхукӏэщ, е абы къыпыкӏэм зыгуэрым ишхыхукӏэщ. Ар цӏыху ирехъу, ар псэущхьэ ирехъу. Мис ауэдэу щытыхукӏэ псапэм абы хуэкӏуэнущ. Етӏуанэ зи цӏэ къыхигъэщыр сабий гъэсащ, бын гъэса къызэринэкӏамэщ. Бын гъэса къызэринэкӏамэ, лӏо абы ищӏэнур? Къыхуэлъэӏуэнущ, дуа хуищӏыну. Дуа хуищӏынурэ ари мо и адэм и дей кӏуэнущ. Ещанэр цӏыхухэм сэбэп яхуэхъун хуэдэу ауэдэ щӏэныгъэ къызэзынэкӏам. Ауэдэ щӏэныгъэ къызэзынэкӏам ар тхылъ гуэркӏэ ирехъу е зыгуэр иригъэджа, сэ езым иужь кърина еджакӏуэ. Абы и нэгъуэщӏ иужь къринэжа, мис ауэдурэ. Дэ нэхъ къыхэдгъэщыну дызыхуейр а щӏэныгъэм и ӏуэхура. Мис абы ипкъ иткӏэ а ди япэ ита щӏэныгъэлӏхэм хуэдэ зыри хъужынукъым, жаӏэ. Щӏэмыхъуну сыт? Яни абы япэ зыри иувэфынукъым. Абы щытмэ ар япэ ища, япэ щищакӏэ абыхэм яхуэкӏуэну псапэм хуэдиз мыдрейхэм зэикӏи къахуэкӏуэнукъым. Гурыӏуэгъуэ ар. Аращ жаӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламэ псом нэхърэ щӏэнэхъыфӏу икӏи щӏэнэхъ лъапӏэу щӏыщытым и щхьэусыгъуэм ящыщ зы. Дунейм муслъымэну тет е тета е тетыну хъуам ялэжь лэжьыгъэхэм щыщ, абы псапэ къыпэкӏуэм щыщ хуокӏуэ щӏы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Щӏыхуэкӏуэр сыт? Ара япэ дыдэ гъуэгур хэзышари, ара езыгъэлъэгъуар, пэжри пцӏыри икӏи. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏар? Цӏыхуфӏ гуэрым хуэзыгъэлъэгъуамщ. А зэригъэлъэгъуам псапэ къихьым хуэдэ мыдрей езыгъэлъэгъуами къыхуокӏуэщ. Мо етӏуанэм и псапэм абы щхьа зыри хэмыщӏ. Мис абы ипкъ иткӏэ дуа щыпщӏкӏэ е Къурӏэн уеджа иужькӏэ дуа щащӏыжкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псэм лъысыну жыпӏэу лейуэ къызыхэбгъэщын щыӏэкъым, жаӏэ. Ар жаӏэ Къурӏэн еджэхэм. Мыкӏэ щӏэныгъэм и къежьэкӏар, япэ дыдэ ятхын зэратха щӏыкӏэр ипэ иту, алейхи сэлату уэсселам, Къурӏэн нэмыщӏ сэ къызбгъэдэкӏауэ зыри фымытх жиӏэу щыта. Ара? Лӏот къызыхихыр? Къурӏэныр дэ хьэдисхэм хэмызэрыхьын папщӏэ. Мис а чристэнхэм къащыщӏам хуэдэ муслъымэнхэми къащымыщӏын папщӏэ. Ауэ иужькӏэ хуит ищӏыжащ. Зи цӏэ нэхъ къыхэщым нэхъ хуит зыхуищӏауэ зыгуэрхэр къыхощ. Хэт пщӏэжрэ зыгуэр? Абу Хурейрэ щытатэӏэ, абы итхауэ иӏыгъыу щыта хьэдис гуэрхэр. Акӏэ Абдуллах ибн Амр ибн Ас абы иӏыгъыу щыта итхауэ. Акӏэ хьэжым Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам хьэж дапщэрэ зэрищӏа? Закъуэ. Мис абы щыгъуэ къахэувэри уазышхуэ къритауэ щыта. Ар кърита иужькӏэ зыгуэрым Абу Шах и цӏэу игу ирихьа хуабжьу. Ауэ а жыпӏар сигу схуиубыдаӏым, схузэгъэщӏаӏыми, лӏо жиӏа, схуегъэтх жиӏа зыгуэрым. Тхуегъэтх. Арати, алейхи сэлату уэсселам, Абу Шах хуэфтх жиӏащ, хуэфтх жери. Мис ар икӏи щапхъэу къахь щӏэныгъэлӏхэм а щӏэныгъэр а япэ дыдэ къызэрежьа, тхын, тхэн ӏуэхур къызэрежьар. Ауэ и пэм иду щытакъым, ауэ имыдэ тхэным и пӏэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр ябгъэдэлъу щыта сахьабэхэм. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам къыбгъэдэкӏыу хъуар. Зэрагъэщӏэфу щыта. Мис фэ иджыту сэ жысӏэр зэрызэвгъащӏэм хуэдэу. Мис ар Аллахь Тэхьэлам аят жиӏэу аятым сыт къикӏыр? Аятыр дауэ зэрызадзэкӏыр урысыбзэкӏэ? Хьэуэ, нэгъуэщӏ зыгуэри зэрадзэкӏ ара? Знамение жаӏэу. Знамениеу Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къритахэм щыщ мо тхэныр къащыхуимыдэм мыкӏэ нэгъуэщӏ гуэр къабгъэдилъхьащ сэхьабэхэм. Мис а гукӏэ фӏыуэ зэрагъэщӏэфу ищӏащ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къэуврэ хъутбэ къитамэ, е уаз къритамэ и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэсыхукӏэ зы псалъэ дамыгъэхуу жаӏэжыфу щыта, зэрагъэщӏэфу щыта. Итӏанэ езы алейхи сэлату уэсселамыр икӏи щыпсалъэкӏэ хуэму зэрыпсалъэ. Уеблэмэ къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ. Ар щӏищӏэр сытыт? Зэрагъэщӏэфын папщӏэ. Итӏанэ ину псалъэу щыта уаз щитым и дей. Хъутӏбэ къыщитым и дей езыр мэжджытым щӏэту акӏэ метр щитхукӏэ пэжыжьэ цӏыхум зэхихкӏэ и хъутӏбэр. Щитху дапщ? Ыхы. Мис ауэдэу пэжыжьэм зэхихкӏ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам хъутбэ къыщиткӏэ и макъым зиӏэтт, и нэхэр плъыжь хъут, къэгубжьт. Кӏуэ сыт щыгъуиӏым ар, ауэ ауэдэ щхьэусыгъуэ щыщыӏэм и дей, мис ауэдэт къызэрит. Мыдэ зыгуэр къатеуэн хуэдэу, зыгуэр къатеуэн хуэдэу, бий къатеуэн хуэдэу, мис ауэдэу хъуауэ, абы теухуауэ яхэпсэлъыхь хуэдэу, ауэдэт иджы зэрыпсалъэр. Абы и щапхъэхэм щыщщ зыгуэрым мыхъумыщӏэ гуэр дилъэгъуауэ щытмэ, ткӏийуэ къыщигъэувыӏи щыӏэт. Мис а зэгуэрым андез сэхьабэхэм ящту, ауэ я лъакъуэр тэмэму нэгъэсауэ ямытхьэщӏауэ щилъагъум щыгъуэ, щыгъуэ ткӏийуэ къажриӏауэ щыта. Дауэт къажриӏа? Дэ унэхъуащи лъэдакъэхэр. Лъэдакъэхэм мафӏэр къапоплъэ. Жиӏауэ щытащ, щэрэ къытригъэзэж, ар ину, макъ инкӏэ. Итӏанэ зыгуэрым зыгуэр иригъэщӏа иужькӏэ къызжиӏэжыт а бжесӏар, жиӏэурэ щыжригъэӏэжи къэхъуа. Уеблэмэ а щыжриӏэжкӏэ мыдрей сэхьабийм псалъэ гуэр зэблидзамэ, ауэдэу мыдрейм уэдущ жиӏэу, ауэдэуи щригъэщӏэжа къыхощыж. Акӏэ япэ дыдэ хьэдисхэр щатхар, щатхыпа тхылъ хуэдэу ятхыу щыщӏадзар мыбы и зэманыращ щыта. Дапщэщ? Фигу къэкӏыжрэ зыгуэр? Умар ибн Абдул-Азиз жытӏэри хъалифэ гуэрым и цӏэ жытӏа. Абы и цӏэ зэхэфхаӏэ. Нэгъуэщӏ абы и зэманым псэуа щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр Зухри и цӏэу ар хьэдисым фӏыуэ хищӏыкӏыу ауэдэти, яхуитхын идэтэкъым жаӏэ абы хьэдисыр. Мыр птхымэ зэблашынкӏэ хъуну. Нэгъуэщӏ зыгуэру цӏыхум къагурыӏуэнкӏэ хъунущ. Жиӏэу тешыныхьти. Ауэ мис а шынагъэр щхьэщыкӏын папщӏэ унафэщӏым къриджэри зыгуэркӏэ игъэунэхуауэ щыта, щытауэ щыта. Пщӏэжрэ а хъыбарыр? А? Зыри пщӏэж си гугъэм. Дауэ? Тхьэмахуэм, тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ ӏэджэ дэрсхэми фыщыӏэ хъунт, Алыхьым. А? Нтӏэ игъэтӏысщ абыжми къелъэӏуа хьэдис щиплӏ хуэдэ къысхуэӏуэтэж жери. А къэзыӏуэтэжахэр я гъусэу. Абы хэтуи гъэпщкӏуауэ цӏыху игъэтӏысащ, мыбы жиӏэу хъуар тхы жери. Къиӏуэтэжри илъэс дэкӏа иужькӏэ къриджащ ар. Сщыгъупщэжа нэгъабэрей хьэдис къысхуэпӏуэтэжахэр, иджыри зэ къызжеӏэж жери. Ауэдэу щӏищӏар, мис а гукӏэ зэгъэщӏэн жиӏэр нэхъ мыхьэнэншэ зэрыхъуар къыгуригъэӏуэнурат. Абы нэхърэ нэхъ нэхъ щӏэныгъэр ихъумэну нэгъуэщӏ гуэр къызэрежьар, зэрыщыӏэр къыгуригъэӏуэну хуейуэрати, аргуэру яригъэтха мо цӏыхухэм къеӏуэтэжыр. Итӏанэ зэпалъытэжри ятхар, нэгъабэ ятхари, иджыпсту ятхари. зыпалъытэжри, зэрагъэщхьри зэщхьыркъабзэт. Мис абдеж щӏэдзауэ нэхъ тегушхуа шиа хьэдисхэр ятхыну.